Ambo ge waktu, "Ibu, apo kini? Ingin pindah kopi juo? Silakan bagi." Hati-hati, Bapak Ibu, ambo sarankan siapapun yang Anda undang nanti, kalau sedang mangaji, jangan dibuek kegiatan apapun, haram hukumnya, Bapak Ibu. Silakan ibu-ibu bagilah ciek surang dulu. Ini panitianyo ndak tahu mungkin tadi. Cek ko mangaji jo sutai biaso je mungkin. Ambo ndak bisa diganggu, Ibu. Satu poin sajo Ibu ndak ngarati beko, Bu. Ambo ndak ikhlas tu, Bu. Ambo jauah di Pariaman, Bu. Tibo siko mangaji, apo ngaji antah? Den mancaliak anu tadinyo. Akhirnyo dek ko dalam manusia nu do talua den, bika. Urang laki-laki tu batalua dek ko, dek awak bika dapek. Bapak Ibu mangaji minun. Kami laki-laki lah sakali kecek je aman. Ah, tibo sinan lo dibukak pulo lah. Ini masukan kepada panitia pelaksana, pemuka masyarakat. Kalau siapapun ustaz yang Anda undang, jan dicubo-cubo mangganggu. Kalau minum kopi, latakkan bana sabalum mangaji. Atau sasudah mangaji bana. Kalau abih itu, kito 5 minik untuak muriko je, Pak. Anda yang rugi. Kalau ambo pas sajam baranti nyo lai, Bapak Ibu. Ambo ngaji dari mulai jam 9.30, Bapak Ibu. Kini ambo sudah lo 10.30. Kan awak nan musie jo karajo awak. Kareh bana tu, ku ambo dek mudo, Bapak. Kalau lah tuo nanti ambo ngaji ya. Kalau kini ambo disiplin ambo tinggi, Bapak Ibu. Ka mano-mano ambo ngaji, di Medan, Jakarta, ka Bandung, ka Malaysia, ambo pakai disiplin yang sangat intern untuk dakwah ambo. Dalam ambo atur ambo. Kenapa, Ngku? Sabab satu sajo Anda tidak paham, ambo yang rugi. Kenapa rugi? Ambo lah jauah mantang, awak ndak ngarti ciek lah. Tema yang sudah baru, yaitunyo keaslian Islam itu sajak di dalam, sajak mulo di Adam, sajak di alun jadi Adam, alun jadi alam, lun balangik nan tujuah, lun babumi nan tujuah, lun basarugo jo banarako, lun ado nan ado, Muhammad diadokan tu. Itu zat jo sifat Allahu Ak-, tu mako takabia urang, jan takabia lo awak. Allahu Ak-, bakaji tu, Pak, pulangan sipaik kapado zat. Caro mamulangnyo bakaji. Namo danga-danga je cilam tu. Nah, jadi kaji enti. Bako ndak toko sampai toko. Memang singgung itu yang bisa ambo sabuik di siko. Kalau kaji itu duo, Bu, kaji lahir dan kaji batin. Lahiriah, syariat, sumbayang, puaso, zakat, naiak haji, kalau ndak basampaian badoso, Pak. Tapi kalau kebatinan, kalau ndak Anda cari, Anda yang tidak akan berilmu. Nyo kalau kulik, Pak, Bu, banyak seserakannyo, Bu, kulik, tapi kambia tu seserak ampek, Pak. Kulik seserakannyo, Pak. Nah, cayo caliaklah kulik durian, serak-serakannyo. Wah, nampak di mano-mano. Agak terus syariat. Dalam TV, dalam Facebook, di YouTube, di mana pun. Kalau syariat itu dibagikan dan dikaji. Tapi kalau hakikat dan makrifat itu jauah baturuik ampianyo bajalan. Iko Pak Leman, Bapak Ibu, tingga di ma Pak Leman namo tingga tu? Di Koto Tuo. Ndak di Koto Tuo, ndak. Sanyalaian tadi tu. Di Koto Pasar Baru, Koto Baru. Ma namo bengkolan tu? Ndak tantu dek elok kampuang. Ko panganai lah pulang lo kati ko. Koto Tuo Panyalaian, ka Pariaman mangaji dek Pak tu sakali saminggu atau sakali sabulan. Lah, kini kito lanjutkan lai, Bapak Ibu. Apo permasalahannyo, Tuangku? Permasalahan iduik ka mati, dunia ka baaki. Kalau awak lah tahu maso awak ka mati, alun jo alun mangarati lai tu. Oh, lek awak ka mati lai tahu awak. Tu alun jo diuni lai. Alah, awak manyurahan alun ka alun jo. Maso, ini Qur'annya, "Kullu nafsin za'iqatul." Seluruh yang bernyawa pasti. Ha, lah tahu awak maso ka mati? Ha, alun juo dek, Pak. Wah, induak ko, yo alah, alun juo dek. Alah, alun, alun juo lah. Alah, malasai awak dek. Ko baju tiok ka baralek balian taruih, alun juo lah. Patang baju ko, alun lek dah. Ha, la ilaha illallah. Urang baliak, kullu nafsin za'iqatul maut. Kullu nafsin za'iqatul maut. Allah mangatokan, seluruh yang bernyawa pasti, lai tahu awak maso ka mati? Ha, jelas. Kini kaji ndak panjang nungku. Kalau iduik ka batuka jo mati, kalau dunia akan batuka dengan akhirat, artinyo kito meyakini bahwa kito ka pulang kampuang. Di dunia ko kampuang awak ko dunsanak? Di siko kampuang awak kiro-kiro ko. Di KTP iyo siko kampuang awak di Kabupaten Agam ko. Tapi pado hakikat nan, hakikat ko nan sabana. Hakikat tu hakiki dah. Yang sabana kampuang kito adalah di aki. Berarti kito ka pulang ka aki. Adaik Minangkabau lah mangatokan, Pak, bajalan babuah batih, malenggang babuah tangan. Kalau awak ka pulang kampuang, yo babuah pati nendaknyo, Bu. Caliaklah di ibu pulang dunsanak awak dari Medan. Apo dibawa ibu? Tempe apo asiang-asiang? Mangalo. Ambo dunsanak di siko jo nan di Kicuah, manga tempe. Urang Minang nan andie pulo. Manga jauah nan di Medan tempe, urang Jawa tu lah banyak main buek tempe. Aduh, aduh je deh. Pulang dari Jakarta, ado dibawa dunsanak awak? Odol. Pulang dari Pakanbaru, ado dibawa? Pulang dari Padang, ado dibawa? Kurang. Pulang di dunia ka akhirat, awak bawa? Mangalo lamang. Apo dia tadi tu? Iya, amalan solehan mutaqabbalan, amal soleh yang diijabah, diterima oleh la ilaha. Dari hati yang paling dalam ambo tanyo, Pak, kalau andai kata hari ini anda berpulang atau besok pagi dijemput oleh malaikat maut, kiro-kiro alah cukuik nan ka dibawa pulang dunsanak? Alah cukuik nan ka dibawa pulang? Siapkan sementara waktu anda masih ada diberi oleh Allah. Kalau lai barangin jo iduang awak, Pak, kalau berdetak jo jantung anda, berarti sayang Allah masih mengalir di diri anda. Ini rahmat dan kasih sayang Tuhan. Berdenyut jantung anda 6.666 kali lebih kurang sehari semalam. Tak, tuk, tak, tuk, tak, tuk, tak, tuk. Itu rahmat Tuhan. Kalau baranti denyut itu dah, putuih dengan tiang dah. Barajo kagagah awak, barajo kacantik awak, kalau baranti, tutak. Tutak. Nyosat. Jarak e pas. Tik tak. Tik tak. Tik tak. Kalau beko awak pai ka emergency, Bu, nyo ado tik tak. Tuk tak. Ah, tu aman tu. Tuk tak. Tik tak, tik tak, tik tak, tung. Tu putuih tu, Bu. Jan kecek an angok e gadang tu. Nyo dah tik tak. Tik tak. Ancak tu. Tik tak, tik, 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 tung. Innalillahi wa inna ilaihi. Selama denyut jantung anda masih ada, selama itu sayang Allah, selama itu cinta Allah, selama itu Allah masih meneruskan nikmat dan rahmatnya kepada kita. Hati-hati, pergunakan untuk zikrullah. Ala bizikrillahi tatma'innul qulub. Ingatlah, dengan menyebut nama Allah, dengan berzikir hati anda akan tenang. Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha. Lagi, la ilaha. Kali lain, la ilaha. Man kana akhiru kalam bi kalimatil la ilaha illallah dakhalal jannah. Nabi pakai di sinan fi'il madi, dakhala. Dakhala berarti telah masuk. Barang siapa yang menyabuikkan kalimah la ilaha illallah di akhir kalamnya, maka mereka telah masuk. Sedangkan lah ka mati so, Pak, dibaco kalimah la ilaha, lai masuak surga, apolagi sedang iduik kini. Udah lai iduik raso dah. Apo dah nan iduik? Manyasak lai lo lai je. Apo nan iduik? Den duo apo digalak aneh ko. Awak lah dipagalak. Tu nan talampok tu ado namo. Eh, ko sudah ko kalau mangaji jan sampik awak deh, Pak Ibu, sudah ko kini dia lah. Ah, kalau masih hidup, isilah. Kalau dalam zikir, zikir kalbi tu, Pak, kateh jo ka bawah tu ado kato, Pak. Kalau ndak zikir, ndak manggarik tubuah, Pak. Do zikir kateh, namonyo taruka. Ado ka bawah, zikirnyo tanazul. Di kalau kateh helo angok awak, a kato e. Kalau ka bawah helo angok awak, a kato e. Di siko, Bapak Ibu, harus awak tahu, salamo awak tahu, salamo tu lah kito ndak ka lupo ka Tuhan. Tapi salamo kito ndak mangkaji tu, kito ndak tahu doh, Bu. Ado urang nan baprinsip, lah sumbayang wak bara pulo, lah puaso wak bara pulo, lah wak kalua zakaik bara pulo, lah naiak haji baa pulo. Inilah orang namanya si ubat. Si ubat ko ahli ibadah yang maharok pahalo dari Allah Subhanahu wa, bagus itu, bagus. Tapi kalau kito naik ke atas, Pak, kalau urang maharok pahalo ka Allah, samo jo urang minta upah ka Tuhan. Kalau minta upah tu sabanyak karajo dapeknyo, Pak. Kalau awak karajo, dapek upah. Kalau ndak karajo, ndak dapek upah. Kalau maanjiak upah ko, Pak, salamo awak karajo, bilo lah diagiah upah awak, lah putuih hubuangan awak jo inyo. Nan dicari nan paliang tinggi kalau dapek ridho Allah. Ridho tu kasih sayang Allah. Kalau Tuhan ridho ka awak, kiro-kiro masuak surgo, masuak narako? Masuak sarugo. Sarugo tu Allah punyo apo awak? Allah. Ah, biasolah inyo mauruih nan ma nan ka dimasuakan ka sarugo. Kalau manuruik ilmu kita, Bapak Ibu, kalau kita naikkan kaji ini ka ateh, minta pahalo ka Tuhan tu tidak patuik dan tidak pantas. Baapo? Kenapo ndak pantas, Tengku? Minta pahalo tu minta upah. Ambo contoh dan naskah nan lakeh awak, nan awak paham. Cubo jawab dek Apak deh. Uda ka manyubarang batang aia. Batang aia tahu urang siko? Batang air di siko tu. Sungai. Banda, banda tu ketek tu. Batang aia ko sungai, mantap. Uda ka manyubarang batang aia, manyubarang sungai. Kironyo Uda sakali tu lalu alun pernah ka situ lai doh, ndak tahu Uda caro e doh. Datang ambo, ka ma Da, ka manyubarang Tuanku. Ah, naiak Uda siko. Sandang. Sap, sap, naiak. Ambo tahu dek ambo jalan e. Tibo di sabaliak, alhamdulillah. Ah, kecek Uda ko ka ambo, nyo di siko tatak tagak ya. Tibo sabaliak, maupah den batenggek di ateh pungguang Tuanku, cek. Ambo ko ndak mau layang lah mata aia tu lah, cek. Baa kecek Da? Nak minta upah ne, awak tu apo inyo? Nyo ulang liak lumpah mayek sudah lai. Aia gadang. Nyo ka manyubarang. Ndak pandai, ndak tahu, ndak bisa manyubarang surang. Ah, naiak ka ateh pungguang ambo, ambo dukuang dakak. Siko di kampuang ambo dukuang dakak namo. Siko apo dukuang tu? Dukuang lakang. Dukuang lakang, oh yo lakang tengah. Dukuang lakang. Ah, ambo dek kampuang ambo siko, ambo dek punyo batang aia tahu ambo. Tibo di sabaliak, ah, kecek Uda ko ka ambo lah turun dari pungguang awak. Maupah ambo batenggek di ateh pungguang Tuanku, cek. Kiro-kiro Uda ko elok ko apo kurang aja? Iyo Da. Iyo, ko ndak takuik Uda, oh, apak boe nah. Kalau mode tu sipat e urang tadi lah disubarangan, inyo lo mamintak ka awak upah. Kan ndak baut. Lah dibantu, lah ditolong, lah disubarangan, nyo mintak upah ka awak. Tidak baradat di Minangkabau namo itu. Ndak punyo raso jo pare. Urang kalau ndak baadaik, urang kalau ndak punyo raso jo pareso, pado Minangkabau itu bukanlah urang. Bantuak urang, bak kecek Yus Datuak Parpatiah Nan Sabatang di Maninjau. Urang Agam ko jan main lai, Pak. Muhammad Hatta tu urang Agam. Lun di kota Bukittinggi lai, Pak. Agam sadonyo dulu, Pak. Inyiak Hamka, urang Agam, Maninjau. Yus Datuak Parpatiah Sabatang, urang Agam. Muhammad Arif, urang Agam. Jan main tu. Iyo. Abdul Somad. Ah, tu yo urang mano, urang ma lah. Ah, tu urang Riau tu, Pekanbaru mungkin tu. Ah, ini contoh kalau minta pahalo ka Tuhan. Kok gitu sih? Iya, cubo kita buktikan. Kito salat minta pahalo, kito sadakah minta pahalo, kito zakat minta pahalo, kito haji minta pahalo. Cubo ambo tanyo awak, awak basadakah jo apo nan awak sadakahan? Razaki atau pitih bareh? Kini awak lah pitih, Uda bara tadi? 10.000. Ha. Nampak dah tadi merah. Ha, 10.000. Ah, sadakah nan 10.000 awak agiah tu, awak minta pahalo ka Tuhan kan, biaso awak sadakah diagiah dek Allah paha. Yang salah maharok pahalo. Kenapa? Sadakah nan awak agiah tu sia magiah razaki? Ah, ndak dicikuih awak dek Tuhan, cek. Waang pitih aden magiah minta upah lah. Salat. Salat tu rukunnyo bara, Bu? 13 dibagi. Rukun nan partamo rukun fi'ili, nan kaduo rukun zikiri, nan katigo rukun, kalau urang tuo-tuo di Pariaman jo siko balagu dulu, Bapak Ibu. Adapun rukun sambayang itu, yaitu 13 parakaro, paratamu ni. Ah, baa ko balagu ko, urang Minang ko suko basanjak, suko balagu, Pak. Mangaji je balagu. Alif duo di ateh, an duo di bawah, in duo di dapan, un. Jin duo di ateh, jan duo di bawah, jin duo di dapan jun. Jin dan jun. Tu bagarah. Ha, awak suko balagu, Bu. Urang Minang tu mapa balagu, nu sadang pituak di ateh pingguang kabau. Kali-kali balagunyo, sato kali sato, sato, duo kali sato, duo, tigo kali sato, tigo. Balaguan sadonyo. Dapek mangaji ndak pakai surek, urang Minang tu mambuek apo? Alih tido nitiak. Ah, nan tuo-tuo, kek tuo-tuo tu apo suai je tu. Ba di bawah satu nitiak, ta di ateh duo nitiak, sa di ateh tigo nitiak, ha tido nitiak. Tido ko ndak ado batitiak. Mu amak-amak nan tuo-tuo ko ndak basuo dinyo kaji lo. Ambo masih ingek, Bu, balimo ciek, ciek juz Amma tu, ciek surek Alih, surek Alih namo kami dulu. Ah, Damma ciek, kami batigo tu, basanak ibu caliak tu. Oh, pagi itam tu. Kenangan manis waktu kecil. Jadi, orang Minang ini memang palagu, hatinyo tu lembut, balagu, basair, bapantun. Yalah, di Minangkabau mamakai kato bayang, kato sampai, Pak. Dibayangan je nyo, Bapak Ibu. Awak minun, awak haus, entah iyo ndak mode tu kecek awak dah, Bapak Ibu. Tak iyolah. Awak makan nasi, habis, minta nasi tambah ciek lai. Ndak begitu, Bapak Ibu. Awak makan rumah mintuo awak. Nasi lah habis sapariang. Tambuah dulu nampak ado. Cambuah lah kosong. "Mak, minta nasi, Mak," kek mintuo. Ndak baradaik awak tu, Bapak Ibu. Baa carito ko, "Mak, a tu gindo, baru bana cambuang amak, bilo babalie ko, Mak?" Kan kosong nampak di, eh? Kebetulan malang dapek tulak mujur dapek digayah, di dapua nasi lah abih lo. Diambiak lo pariuak tadi lah kosong, samo babali jo iko balindo, ah. Baralah kaindahnyo tatanan bahasa alam Minangkabau, mandaki, manurun, maneriang dan mandata. Jo itu jo, Pak, lah awet muda awak iduik, Pak. Ma nasi ko, Mak, nyo mintuo awak. Ah, Mak ko dilita nasi ndak ado doh, kecuali bini awak, istri awak. Awak bali baliak ko tingga rumah mintuo, ah, mintuo lo dari, eh. Ah, bisuak diagiah racun mancik. Ti, mati dikecek leh corona. Corona mah aja, mangalo corona baracun mah. Sarantak dengan ka pulang, sarangguik tu bari maliang. Ambo ndak pingin dah bapak-bapak, ibu-ibu. Bapak dan ibu baibadah manjawek upah ka Tuhan. Ndak baradaik awak jo Tuhan. Awak solat tu tagak. Iyo ado tagak. Ado rukuak. Ado sujud. Ado mambaca Al-Fatihah. Ado mangana dalam hati. Rukun fi'li, zikri, dan kalbi. Cubo tanyo mujik. Cubo caliak Bapak Ibu. Ini praktek supayo paham. Caliak Bapak Ibu. Kini ko ambo nampak dek awak tagak apo duduak? Oi, tagak nampak dek awak duduak? Kalau mode ko? Kalau mode ko? Kalau mode ko? Duduak tagak namonyo. Lah, lah baliak. Kalau iyo lah nambah tantu dek awak duduak, lah babeda nampak dek awak duduak tagak. Batanyo ambo ciek, kini duduak ko tagak. Batanyo, dari duduak ka tagak, sia managakan? Kudaraik. Dari tagak ka rukuak, sia marukuakan? Kudaraik. Dari rukuak ka iktidal, sia maiktidalkan? Allah. Masujuikan? Allah. Maadoan? Allah. Mambuek pangana awak maso takana sumbayang, sia? La ilaha. Lakok lah ka dunia sanang iduik, Bapak Ibu. Kalau Allah managakan, Allah marukuakan, patuikkah kito minta upah ka Tuhan? Samo jo Uda ko manyubarang tadi tu nyo dah. Tu naskah. Iyo, Bang. Samonyo, Pak Leman lah mambantu ambo mambawa oto kamari. Malah maundang ambo, ambo agiah nomor HP baliau, supayo ambo ndak acok kanai telepon. Kalau seandainyo ndak nyo wak telepon, tantu ambo jak siang tadi lah dapek telepon taruih samo. Kadang-kadang tu ndak konsen, kaji nak karajo baco, ndak tantu lah, awak lah mamikia telepon urang jo. Ah, lo, ah, lah deh. Ah, tu beko lah tibo ambo di rumah, minta piti 200, Pak Leman. Lah den antaan tongko tu, lah den lo magiah aja tu. Ah, iyo ndak bautak tongko tu. Iyo ndak den sabuik, ndak bautak, tapi dalam ati, eh. Ah, kayak balagu, eh, leh. Kalau saja aku tahu, Selama ini kalakuanmu, tak mungkin aku pergi mandanga kaji. Ambo hebat lah suaro ambo, Ibu. Iyo, sekadar Rhoma Irama tuo kalah dek ambonyo. Tapi kok Rhoma Irama mudo ndak kalah ambo, Pak. Nah, jadi kalau ini adegannya kita akui, kito basadokah, sia magiah razaki? Allah. Awak ndak maharok pahalo di sadakah doh, Pak. Itu dikatokan ikhlas. Kalau maharok sesuatu ndak ikhlas tu, Pak. Ambo dari Pariaman kamari ikhlas, Pak. Kalau ndak ikhlas, ambo etong minyak, ambo etong sopir, ambo etong bali oto ambo gai. Ambo etong baju ambo duo lampih ka Bukittinggi ko, Pak. Iyo. Sabab kumuah kupiah tu, bupah pangke tu, betong sadolah. Iyo, tapi ambo ikhlas karano Allah. Tapi kalau ungku lah ikhlas, awak jan mokasi je beko. Bagaimana, Bapak Ibu, lah takantuak awak? Waktu sudah habis, Bapak Ibu, maka bawa pulang, ikhlaskanlah sagalo amal Anda. Kaji ndak penting banyak, Bu. Yang pusat jalo pumpunan ikan dalam sagalo amalan Islam itu ikhlas. Urang baa kok marabo-rabo ka anak tu, ndak ikhlas. Lai nagiah makan negara ni sekolah iko karajo ang. Astagfirullah. Bilo amak magiah makan, amak agiah ka ambo tu padi di sawah tu Tuhan mambuek buah, eh. Mujua anak tu dek bodoh lun pandai manjawab. Dek sekolah luang lah mati-matian, malo amak manyekolah, pai sekolah, dek ambo pai sekolah. Tu magiah makan pulang sekolah, agiah makan sekolah tu rajaki amak manggaleh di pasa Padang Lua mah. Padang Lua tu mako tajua galeh amak. Tuhan mangecek ka ati urang mako tajua galeh amak. Aku malakui-lakui ka laki, kadang ka bini malakui. Kini asal anak baru tu kacek kau ka den. Wadah lah tuo. Duo ko, anu dapek di kau. Wakatu dulu nikah jo den, mo kau gigi jo lidah je nak ado dek kau je mah. Gigi je lidah ciek. Abak lo ka nikah jo paja tu. Ah, kini lah den buek rumah, bali oto, sagalo macam. Kini dah sakik mode ko dek kau. Ba adek a udah ni adek a dah. Tu baa nan katuju dek udah, tu baa nan katuju dek kau. Bakiro dah, bakiro lah. Ko baju udah, ko sepatu udah, ko lampiang pontong udah. Barangkek. Api nan buruang udah jan dibawo. Ah. Nyo ado baburuang siko. Urang laki ko ado baburuang siko, eh. Kan iyo ndak? Buruang balam, balam. Tu buruang macam apo buruang, eh? Ko lain lo buruang, eh, deh. Ha, supayo pangana awak tabuka. Kalau ndak, ari lah laruik malam. Ha, ini jadi, Bapak. Ah, sababnyo tongko. Karano ndak takana hayaik, alemu, kudaraik, iradaik, samak, basir, kalam. Ndak takana dinyo kudaraik Tuhan doh, Pak. Ndak takana dinyo ilimu Tuhan doh, mandeh. Ndak takana dinyo bahwa semuanya lahu ma fis samawati wa ma bainahuma wa ma tahtas sara. Wa in tajhar bil qauli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Allahu la ilaha illa huwa lahul asmaul husna. Surek Toha, caliak itu isie. Milik Allah sagalo nan ado di langik, milik Allah sagalo nan ado di bumi, milik Allah sagalo nan ado antaro langik dan Umar bin Khattab hancur luluh hatinyo mandangakan Toha ini masuk Islam. Umar, Bapak Ibu, berkat doa Nabi. Panjang kajiannyo kalau masalah itu dibaco, Bapak Ibu. Cuma, kito tarik kesimpulan, barakaik guru sampai Nabi rahmat Allah, kalau patang basadakah maarok pahalo, sumbayang maarok pahalo, haji maarok pahalo, manolong urang maarok pahalo, tahajud malam maarok pahalo, duha maarok pahalo, semua ibadah Anda akan sirna. Kenapa? Anda tidak ikhlas. Anda solat karena ada pahalanya. Anda ibadah sama dengan pahalanya. Bukan ibadahnya yang sia-sia, cuma ilmu Anda yang belum sampai ke situ. Samo jo paja ketek. Bali rokok yo lah, Surya, dek piti 30 ribu baru. Kosong ribu, ah, baliak eh, beko ambiak lah, nak. Balari anak tu bali rokok, Bu. Nan diarok eh apo? Cubo beko bapak ibu ndak ado baliak pitih lai. Bali rokok nak ge 35 ribu. Bara baliak 1000 nye pah je. Jadi wakatu ketek silakan, Mak, Nak, kalau solat masuk surga, Nak, ya. Sumbayang 27 pahala. Itu hadis Nabi Sahih Bukhari Muslim. Kalau solat berjamaah dapek pahalo 27 kali lipat. Ado lo urang nan cadiak di Uda, sumbayang menyo sakali saminggu lai. Ba, tu nyo kan 27 aja. Hari Jumaik tu 27 pahalo tu, limo kali tu, limo kali limo je, 25 baru je. Ha, jadi cukuik untuk saminggu manuntuik utang je. Aja gilo gitu. Lah, jadi Tuangku, kito mulai tadi dari kullu nafsin zaiqatul. Kito mulai tadi dari asa alam. Asa alam dari Nur Muhammad, dijadikan Adam, yaitu dengan bentuk Roman Muhammad, minha, minda. Setelah itu, kito akui Islam itu benar, mako kito sebagai orang Islam punyo lahia dan punyo batin. Di lahiriahnyo kapa babaniago, di batinnyo turun parang. Di lahianyo kito mangaji dan bapuaso, di batinnyo kito mancari jalan pulang. Kalau iyo kito ka pulang kampuang ka akhirat, perbanyaklah ibadah. Rahasio ibadah mukhlisina lahuddin. Ikhlas karano mendirikan agama Allah. Semoga berkah. Sarantak dagang ka pulang, sarangguik tabu di maliang. Perbanyaklah amal saleh anda dan abihanlah doso anda. Kullu bani Adam khata wa khairi khata'ina tawabin. Seluruh anak cucu Adam tu punyo doso. Sabaiak-baiak urang badoso yang bertaubat kapado Allah. Baa dunsanak, lai ado awak badoso? Oh, lai ado awak badoso? Sabalun mati, abihan doso. Wala tamutunna illa wa antum, jangan mati dulu sebelum anda sempurna lahir dan batin. Kalau ado doso, doso siko tigonyo, Pak. Doso tubuah, doso nyawa, doso hati. Maaf, sabalun mati, kalau ado jo doso tubuah, doso nyawa, doso hati, jan mati, Pak. Ambo ndak ka mangaji masalah doso ko, Pak. Cuma ambo caliak je ka awak supayo awak cari kaji. Doso tubuah namonyo pa dateh pa, siak dateh siak, pa. Doso nyawa namonyo sin bawah si, ra ya bawah riak, si. Doso hati namonyo min dapan mu, nun dateh na, pa ya bawah piak, muna. Doso tigo, Pak. Amal saliah sudah, asal Islam sudah, asal manusia sudah. Tingga lai. Tolong tahan bana nyawa awak, jan mati dulu sabalun abih doso nan tigo ko, Pak. Baa kito, yo ka diabihan doso nan tigo ko sudah ko, Pak. Tu takuik je awak banyak nah doso awak. Lai amuah maabihan nanti. Nanti bukan kini, Bapak Ibu, karano waktu yang memisah lah talabiah 10 minit daripado janjian ambo. Awak mulai tadi 9.30, kini ko awak harus sudah lo 9.30. Kiro e lah jam 11 kurang 20. Talantuang ka naiak, tasingguang ka turun. Tapi sabalunnyo, Bapak Ibu, panjang stasiun di Pariaman, tarantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sedang bak kini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana kaji sedang tabangkalai, kok baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang, talantuang ka naiak, tasingguang ka turun. Ambo sanak kamanakan urang di siko. Suku Koto, urang ayah ambo Piliang, istri ambo Sikumbang. Ado urang Sikumbang siko? Patuiklah mangongong-ngongong tadi. Ni, Bapak Ibu, itu gara terakhir. Mudah-mudahan nanti panjang umur, rasaki mudah, hidup kito berkah, kito bertemu lagi di kesempatan yang lain. Amin ya rabbal. Mari kito lai bakamaohan awak sado tu, ah. Semua kito lai bakamaohan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.